Тӗрлӗ тухтӑр пӗр вырӑнта. Яла ырӑлӑх акци тӗрлӗ чирпе тимлекен шур халатлӑ ӗҫчене пӗр ҫӗре пухма май парать. Унпа килӗшӳллӗн Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче Нарат Чакки ялӗнче тухтӑрсен десанчӗ ӗҫлерӗ. Катаракта у вас. Райцентрти е хулари больницӑра мар ку. Куҫ тухтӑрӗ Нарат Чакки ялӗнчи халӑха йышӑнать. Унпа пӗрлех яла терапевт, ультрасасӑ тӗрӗслевне ирттерекен, усал шыҫӑпа тимлекен врач ҫитнӗ. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче нихҫанхинчен нумай ҫын. Флюорографи тухма май паракан автобус та кунтах. Пирӗн ҫак медпункт уҫӑлчӗ ҫӗнни. Декабрьте 21-мӗш ҫулта. Унтанпа эпир ҫакӑнта ӗҫлетпӗр. Ҫынсем килеҫҫӗ, ытти ялсенчен те килеҫҫӗ. Пурте пурне те йышӑнатпӑр кам килес текеннисене. Паян пирӗн патра флюороаппарат машина килнӗ. Унта пирӗн ҫынсем 65 ҫын халь пока прошли, тухрӗҫ хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Ҫынсем кӑмӑллӑ пулни тӳрех палӑрать. Ялтан тухмасӑрах сывлӑха тӗрӗслеме май пур-ҫке. Кунта прикрепленный ку ФАПра. Любовь Николаевна патне килеп каяп. Учетра тӑрап астма чирӗпе хамӑр мӗнлинче. Паян, паян ку кунта пӗлтерчӗҫ медицинский десант килет тесе, тӗрлӗрен врачсем килеҫҫӗ тесе ҫавӑнпа килсе курар-ха терӗмӗр ӗҫрен ыйтса тухрӑмӑр. Ӗҫ вӑхӑтӗнче пулсан та килсе каяр терӗмӗр. Ку питӗ лайӑх япала пулчӗ пирӗншӗн. Тӗрлӗ врачсене курма пулать. Кун пек япаласем тусан питӗ лайӑхчӗ ял халӑхӗшӗн. Ватҫынсем нумай пурӑнаҫҫӗ те, хамӑр та ӗнтӗ пенсионерсем-ха. Килсе кайма питӗ лайӑх. Района ҫӳреме автобуссем питех ҫук, халь машинлӑ ҫынсем нумай та ҫавӑнпа. Уншӑн питӗ савӑнчӗ ял халӑх, ҫавӑнпа пуҫтарӑннӑ паян нумай ҫын. УЗИ брюшной полости тутартӑм, куҫа тӗрӗслеттертӗм, онколог патӗнче консультацинче пултӑм. Халь терапевт патне кӗресшӗн черет тӑратӑп. Сывлӑха тӗрӗслеттерес тесе. Пирӗн патра ялсенче кунта ытларах ватӑ ҫынсем, пенсионерсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене больницӑсене ҫӳреме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек прием организовать туни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ват ҫынсем валли особенно питӗ лайӑх. Кунта килеҫҫӗ. Автобуссемпе ҫӳремелле мар. Халь пирӗн район больницине ҫӳреме автобус та ҫук, прямой автобус. Утма йывӑртараххисем пирки те манман. Вӗсем валли ятарлӑ транспорт йӗркеленӗ. Ял халӑхне волонтер-медиксем те пулӑшаҫҫӗ. Яла ырӑлӑх акци ҫынсене вырӑнтах тӗрӗслев ирттерме май парать. Пӗр-пӗр чир тупса палӑртсан республикӑри сыватмӑшсене кайма та кунтах направлени ҫырса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.